Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, tag kis no sawv ntxov yog lub 6 hli vas thib 8 na. Tag kis no yog ib tag kis sawv sawv ntxov uas 6 moos, kuv tuaj ywg cov kua txob thiab txiv lws thiab tej me dib iab pem na. Ces tam sim no twb yog 7 moos sawv ntxov kuv twb ywg tag lawm ces kuv yuav los mus tsev na. Kuv yuav los mus tsev, kuv yuav los mus yuav me ntsis me ntsis khoom tuaj ntxiv rau tom teb na. Ces hnub no tuaj ywg tag li no lawm xwb na. Tam sim no tej me pob kws tab tom pib tawm zom zaws no xwb na. Wb nyuam qhuav cog lub vij tas los no xwb na, cov pob kws no. Ces wb tsis tau tuaj nthuav na, koj tias ib ob hnub saum ntej no ces yuav tuaj tshij cov zaub pem na, cov zaub pem los kuj tawm tag thiab. Hauj lwm ntau ntau kawg li ces tsis khoom tuaj ua li na. Los muab update me me li no rau sawv daws saib tias tag kis no tuaj ua teb na.